شيخ معلم رحمكم الله بالكتاب العلمي في المربي الروحي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. فقد قال المصنف رحمكم الله عدد ما وعلومه بداية الآمين. Menyambung pelajaran yang beberapa minggu telah lewat, masih bab pertama, nasihat berharga, pasal yang ke-9. Berkata Khalifah Ali radhiyallahu an, "Man kana fi talibil ilmi kanatil jannah fi talibi wa man kana fi talibil ma'siyati kanatin naru fi talibi." Barang siapa yang menuntut ilmu, sama halnya ia mencari surga. Dan barang siapa yang berbuat maksiat atau dosa, sama halnya ia mencari neraka. Jadi maksudnya itu adalah siapa orang yang inya itu gawiannya menuntut ilmu, mengaji ilmu, belajar ilmu agama, sama halnya nang digawinya nito mencari surga. Jadi maksudnya itu kayak ini konsepnya. Pertama nang inya cari ilmu agama, ilmu untuk supaya inya selamat baik dunia maupun akhirat. Dan susah payahnya ketika inya berjalan atau dalam keadaan menuntut ilmu itu ada catatannya, ada keutamaannya, artinya itu ada ganjarannya. Misalkan ada orang mengaji tulak ke majelis segala macam, harinya hujan, batu hari hujan pulang ban pacah, kudu sakimpis pacah aja kan, ban pacah betunda, tapi hatinya ini dasar hendak mengaji, tundanya kendaraan deh sampai ke tempatnya. Pas datang ke tempat pengajian orang ampihan, apa nang inya dapat, jalan nang inya jalani itu sudah ada catatannya, sama pahalanya lawan orang nang duduk. Itu maksudnya orang nang menuntut ilmu, orang yang mengaji ilmu itu keutamaannya sama orang mencari surga. Jadi yang kayak kelakuan kita mungkin terkadang kujuk-kujuk sana sini kita mengapungi majelis itu kada salah, bujur aja, bujur itu kada salah. Ada orang kujuk-kujuk ya ke majelis ya paham juga aja napa nang di majelis tuh, kada itu nang jadi masalahnya. Nang kada ke majelis pun tentu paham juga, kan kayak itu konsepnya. Jadi jangan menyambati orang nang kujuk sana kujuk sini ke majelis, jangan. Kita ke majelis itu bukan kemauan. Banyak orang nah hendak ke majelis, ada nak kada kawa, parak behigaan rumah lawan majelis kada ada tulak-tulak. Kan kayak itu konsepnya. Nang orang jauh bang jauh bener aja ke majelis ya, nang parak ya. Ada aja ke jauh-jauh. Itu hatinya tagarak hendak mengaji ilmu, jangan diprotes, jangan disambati. Kada boleh kita menyambati orang, malah kita dukung. Amunnya kawa kita turuti. Nang orang parak lawan majelis saja belum tentu hatinya terbuka hendak ke majelis. Nyelongok, han nyelongok tak keluar ada bahasa kok. Nggih. Tegang benar Pian, jangan terlalu tegang hari hujan. Nah jadi artinya itu bila orang tuh kujuk-kujuk menuntut ilmu sana sini segala macam, jangan tapi kita gibahi, jangan tapi kita sambati. Syukurnya tuh apa, kita tuh punya kau berdoa supaya kau kayak orang tuh kujuk sana kujuk sini mendatangi majelis. Cuman ada cumannya pulang.
Bila ke majelis niatakan mencari ridha Allah, jangan salah niat. Mun salah niat tuh ya inggit situ aja, sama kayak bertanam asam berbuah pian putiki berataan kada kawal lagi musim keduanya habis dehnya. Jadi supaya ada musim kedua jangan putiki berataan. Artinya niatnya itu tanam lillahi ta'ala. Jangan ke majelis itu amunnya majelisnya pinaranai bemakanan kada kopinya aja sakulir tulak jangan. Tapi bila makanannya banyak nasi samin ka satalam buah laju pada motor buah plastik tulak. Jangan kayak itu. Kita ke majelis itu niatnya menuntut ilmu, atau kada kawa menuntut ilmu niatnya lillahi ta'ala tuh berita Anda dapat. Amunnya ada rezeki makan, ada rezeki minum, jangan terbalik. Nang dicari berdahulu makan, minum, amplop. Jangan kita. Itu lain mendatangi majelis. Itu ngarannya bercari. Jadi jangan kita niat tuh salah. Karena niat salah juga hasilnya. Pahalanya tetap dapat kayak orang yang duduk di majelis juga. Tapi keberkahannya inggit situ aja, sama kayak menanam asam tadi. Amun asam lambat matilah tarong kan. Tarong tuh 2 kali mutik mati. Kayak menanam tarong tuh hak berataan cabut putiki berataan habis saya lagi nya. Ada berbuah lagi. Jadi putiki nang tuhaknya aja. Tinggal nang anumnya, jadi kayaknya 2 hari 3 hari ada pulang beputik. Nah kayak itu maksudnya jangan pukul bereta kayak itu nah. Amun orang suruh makan makanan, orang unjuki ambil tapi jangan berucap itu aja. Jadi bila ke majelis-majelis itu datangi aja majelis manakah, jangan memilih-milih. Jangan ke majelis bilanya majelisnya beracaraan, pacang bemakanan datang. Tapi bila kadai di rumah tetap balik tuh dapat aja pahalanya juga kada dapat dosa kada dapat pahala juga, tapi pahalanya ya kada komplit teh. Yang kita cari itu yang komplit. Karena susah payahnya kita menuntut ilmu, susah payahnya kita mendatangi majelis atau orang yang mondok atau orang yang mengaji, itu semuanyaan ada nilainya. Apa menuntut ilmu itu pulang hukumnya wajib, kada sunnah wajib. Makanya kan dalam kitab loading dulu lah. Jaringannya lelet nari hujan. Talimu talim dapat deh jaringan. Nari hujan lelet jaringan guru. Jangan tegang benar guru, jangan tegang guru. Yang tegang jualan. Enggak. Dalam talimu ta'lim itu pembukaannya kan talibil ilmi faridatan minal muslimin wal muslimat. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib bagi muslim laki-laki dan perempuan. Dan apabila engkau menuntut ilmu tentang hal yang mengerjakan daripada ibadahmu baik salat, puasa, zakat maupun haji, maka tuntutlah ilmu yang bersangkutan dengan akan hal itu. Dan seyogianya apabila engkau menuntut ilmu yang daripada bagian pekerjaanmu atau perniagaanmu dan usahamu, maka tuntutlah ilmu tersebut sesuai syariat Islam. Bujurlah isinya kayak itu bro. Alhamdulillah. Bro salah. Ini berhafal juga guru. Mun salah tak kan. Habis itu pulang disambung pulang di penutupan kitabnya tadi. Sebelum penutupan ada bab judul babnya waktu-waktu menuntut ilmu. Dalam talimu taklim itu kalau kada salah loading pulang. Halaman 80. Nah, itu mencari jaringan bila kayak itu tah. Mencari jaringan, memaksa otak bekerja. Enggak. Halo. Jangan tinggi terus, Bang. Halaman 80 judulnya waktu-waktu menuntut ilmu. Menuntut ilmu itu waktunya mulai kita lahir sampai is dead. Nah, itu.
Bahasa Inggrisnya tuh is dead, bahasa Samurangnya mati. Bahasa kitanya habis umur, bahasa Arab la yarji'un. Bujur kada tahu juga. Nah intinya kada bihinak lagi lah. Mulainya lahir sampai mati itu waktu menuntut ilmu. Jadi kadada istilah menuntut ilmu tuh lain aja aku jah. Mengaji itu mahadang sudah tuha aja. Mahadang sudah parak anu kan. Jadi aku sudah tuha tuh mengaji, habis itu meliah aja lagi aku. Jadi aku pas anum nih begawi jagan dahulu supaya aku tuha tuh tenang. Amun sampai umur ke tuha. Ada geram catatannya kita tuh umur sampai 40, 30, 50, kadada catatan nang ketahuan kayak itu nah. Aku kan kada tahu umurku sampai berapa bisa jadi habis membaca ni mati. Siapa nang tahu? Nah jadi artinya itu dari situ ambil kesempatan itu ulah apa jurang tuh ulah paduman hidup ulah gawian tampulu nih masya Allah pian kampung buhan pian ini bujuran toh ulun makanya ulun tuh ketujuh bagara di sini asa kampung halaman ulun seorang hendak mengaji napa aja di sini ada gurunya hendak mengaji fikih gurunya ada hendak mengaji amaliyah ada juga siden sampai hendak mengaji alam gaib aja ada gurunya pina layau di blok 16 tuh orangnya itu pina gaib nih tak guru alam sebelah makanya nama sidin tuh mukanya SM tuh tau lah pian artinya pak sebelum Masehi sidin mulah kan sebelum Masehi tuh guru alam sebelah tuh Nggih. Anak dunia perjin-jinan atau kondisi itu aja. Lah enak kisah jarah ke Saranjana. Nah, atau kondisi den. Saranjana itu asal-muasalnya Sambo Ranjana. Tuh kisahnya aja, lain aslinya. Mana aslinya kuler lon bobon pian. Lagi pian pina lomok awak kuler mboi. Kalau pina makan di situ habis menjadi jin. Oh alam jin tuh pinginnya bungas-bungas pian bujuran. Bungas pada nada. Kada wani bang meka kok. Lo kada kawa bulik. Habis goreng di lengger. Nah jadi mengaji ilmu itu wajib. Jadi kita di sini nih ya Allah masya Allah hendak mengaji jalur apa aja kawa. Hendak belajar baca Quran ada gurunya. Hendak belajar baca maulid ada gurunya. Hendak belajar sembahyang ada gurunya. Lengkap berataan kitanya aja lagi. Nang hakun atau kada mengaji kayak itu nah. Amun sampai guru tuh bertawar ikam hakun aku pelajari sopan lalu pian. Kada ada dalam hukum adab tuh guru nang bertawar lawan murid hendak melajari. Seharusnya kita nang murid itu bertawar lawan guru lajari akan ulun. Nah kayak itu ulun aja masih belajar, bujuradon masih belajar. Ada orang sini nang jadi cagol, calon guru ulun. Nah itu ada kita. Ada bujuran kena bila sudah ulun belajar lawan sidin ulun badahi. Tuhuk ulun mau yoni sidin tak. Tuhuk banar bujuran ono yoni behimat. Alhamdulillah akun sidin belajari ulun. Judun anak belajar lawan pian. Jangan ya, pun kada wani melajari pian ja. Pian kada boleh, pian kada melajari ulun, pian berdosa pun kada melajari ulun. Soalnya jun bila orang hendak belajar pian tolak hukumnya haram. Tapi ulun kada wani melajari pian ja. Kada apa-apa jun bila pian kada wani hendak melajari ulun terus hendak melajari betutup mata. Pula jun takutan lihat muka ulun. Kada usah gen je belajar ulun je lawan nang lain aja. Jangan jun hendak lawan pian, ya Bang. Alhamdulillah hakon atuh cara memaksa nang paling ekstrim gitu nah. Tapi mun pian jangan kan kayak itu. Nah, jadi amunnya kawa dalam hidup kita tuh ambil manfaat waktu luang kita hidup masih bahinak, masih bernapas, masih mata masih pina kawa aja tuh membedakan antara muha bini lawan burit bini itu nah kawa aja bedanya tuh ngaji aja dulu amunnya pina sama nah tuh bahaya benar tak memaikamnya muha kayak burit ya padahal buritnya kayak muha ada tuh menangis kita tahu tak? Nggih. Jadi arti itu mata masih aja kau berasa kayak itu nah
kau aja melihat mata, untung kau aja bepandir. Tangan tuh masih nyaman aja bejapai-japai gitu, nah kau bedakan mana untok, mana obeng, tuh nah kau aja bedakan. Bila pina karas obeng, pina lanyot kanyol-kanyol, nah tuh untok. Tapi bila pina karas untuk nang 2 hari bangking. Nggih. Nah karena masih kawa, ambil kesempatan sebelum nang malajari pantal kinan. Amun nang pantal kinan malajari dak kawa lagi menjawab. Jadi tukang talkin ini orang amuntai. Orang amuntai, jadi orang amuntai itu bahasa lambat. Lamun ikam mati datang dua malaikat. Jangan kamu takutan. Malaikat tuh kada sangar, tuh makhluk Tuhan aja. Tatap baik kada kau menjawab. Nah, sudah mati. Coba menjawab buka penalkinan. Inggih, ya buka penalkinan. Apalagi naga semalam, kamu jangan menalkin di sini, penalkinan tuh aku. Nah, tuh lain modalnya lagi. Tapi itu pangkah hidup. Nah, jadi artinya itu orang yang belajar menuntut ilmu itu perjalanannya, waktunya, dan kesusah payahannya inya kadada nang sia-sia samunyaan bahujung. Makanya disebut orang yang menuntut ilmu sama halnya dengan orang mencari surga. Dan sebaliknya pulang, orang yang berbuat maksiat atau baulah dosa sama halnya inya mencari neraka. Mencari seorang lawan neraka. Tapi masalahnya pulang pian kayak maksiat lawan dosa nih rami bertaan bujuran toh. Bujuran mawarong tuh rami. Kenapa pian tahu guru pengalaman? Pengalaman rami bujurannya nang asik-asik tuh pasti maulah lupa. Jadi bilanya makanya kita tuh dianjurkan lamunnya mendapatkan nikmatan kita mengata alhamdulillahi rabbil alamin bibarakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dapat rezeki, alhamdulillah makan nyaman, semuanyaan berkat Rasulullah. Itu salah satu cara supaya nyamannya kita itu kada lupa. Karena terkadang manusia tuh bila dinyamani kenyamanan, bila kenyamanan kada ingat lagi. Pokoknya pangdah kada ingat lagi bila sudah kenyamanan tuh ya nang jurang tuh mabuk lawan kenikmatan dunia itu nang maulah gawian apa aja jadi halal karena pikirannya nyaman. Namun nyaman tuh ngalih di dunia tuh kada ada istilah nyaman, kada ada. Di dunia tuh nyamannya satu mata aja, duit 100.000 paling sehari habis. Misal rokok sebilah paling 15 menit paling lawas habis sebilah. Nyaman tak habis nyamannya di dunia tuh kada ada nang sentosa. Nyamannya di dunia tuh sifatnya sementara, nah pasti nang dihadapi itu kada nyaman. Bila hendak mencari nang nyaman sakit dahulu. Sakitnya itu kayak apa? Iya sakit berusaha mencari ilmu, mencari amalan, mencari bekal sagan bulik. Tuh sakit tuh padahal bujuran pian apalagi mondok we guru lah. Kada nyaman mondok pian apalagi besang kadi kada nyaman lalu pian pokoknya bila mandi itu asa perang dunia kedua. So kubuyan ya. Nah, kayaknya orang beresok jadi jin tuh bang. Tapi kami ada dalilnya guru di kamar tuh bila sang kadi itu wa fataqna ala sangqadi wa idza qataltum fagharuha waling saqina. Itu dalil. Apabila telah ada sangkadi, apabila telah gatal di bagian sangkadimu, wa idza qataltum fagharuha, maka garuklah. Waling saki, dan kau akan menemukan kelingsakan. Nah, itu. Jawab, tapi ben walaupun lingsak nyaman dah lah. Bujuran kada bagayaan, pokoknya kenikmatan apapun kalah aja kami. Jadi kami di pondok itu kenikmatan apa nikmat di pondok ketika Hajir Marawis. Wah, bageru. Hajir Marawis ngarannya. Ada lagunya pulang. Bila malam Jumat sangka di kukumat.
Kogaru bahimat rasanya nikmat. Sangkadi digaru makin jadi. Ada lagu kami bila kagak talan. Itu apa yuk label? Itu label pohon pondok dari itu kan. Jadi bilanya, tapi ada manfaatnya. Bilanya ampe basangkadi itu manfaatnya ada. Manfaatnya tuh bila sasat nyaman mencari peta dunia. Soalnya belakang kayak Google Map. Banyak pulau-pulaunya. Nah itu penderitaan menuntut ilmu. Tapi di penderitaan itu Allah beri sebuah kenikmatan. Kenikmatannya itu bisa di bagian dunia, bisa di bagian akhirat. Jadi bila hendak mencari nyaman, jangan di sini. Nyamannya di dunia, kelawas-kelawasan ampih atau pula terjerumus, itu aja. Jadi jangan nyaman dalam keadaan apapun. Nyamannya itu disyukuri, yakin akan ninah nyaman, lain ampunku. Nyamannya ini unjukan Tuhan. Unjukan Tuhan aja, makasih ya Allah, jangan hilangkan nyamannya nih, udah selesai. Jangan bila kita tuh nyaman, wih nyaman aku nih nah. Misalkan nih, wih aku nyaman, wah ini jadi guru pembacaan di musala sini, orang patuh lawan aku, fotoku ada pulang di muka, wih halus benar, pulang awakku sudah kurus ya kadiganiliakan kah? Ada juga kelihatan. Awak sudah kurus dihulakan di tukang foto halus, pulang mama memberi marah selalu. Bina bungkuk undangan, pulang mama kayak maling ayam. Nyaman aku kan dosa lagi. Aku cari duit kan. Pengajian, pembacaan, aku diundang orang, boleh ku amplop, rokok larang taros. Nah, itu timbak pater tuh 2 hari aja. Nah, kayak itu pemikiran, itu contoh aja. Dan jangan bujuren. Pemikiran gitu tuh nyaman jadinya. Nyamannya berjalan, lalu si iblis datang, hantek je iblis di kepala nih bersuara. Nyaman loh kok jadi tuan guru, kado usah ikan cari duit, rokok ditukarakan ketua musala, kendaraan diinjami, ikam hendak nangapa lambat berucap, sandal aja gratis wadah Mang Usman. Nyaman loh, lalu di hati nih, aku jadi guru bang. Jadi aku nih wajar aja karena aku menuntut ilmu. Kenyamanan itu lalu berjalan terus. Ia nang pas mati ujar Tuhan, wahai Amin bin Abdul Wahid, ikam jadi tuan guru di dunia. Kenapa? Aku ceramah Allah Ta'ala dusta. Ya, langsung aja lagi sakit pada orang yang gak ada ilmu, dipukulinya. Orang nang kada beilmu ya paling dikatek tahambur, lamunnya aku kalau dikatek lagi, aja melihat habis. Jadi nyamannya tuh jangan merasa ampun kita. Itu contoh. Jadi artinya tuh bila kita dapat kenikmatan, dapat keistimewaan, dapat keagungan, yakinakan dalam hati itu lain aku. Nang diberi keagungan tuh lain aku. Aku kayak ini nih bukan karena aku. Tuhan mentakdirkan semuanya ampun Tuhan, amun Tuhan mengambil udah selesai kisah. Jadi ibaratnya tuh itu nang dinamakan kehidupan itu jadi apapun hati itu hidup. Misalkan jadi tukang sandal kayak Mang Usman, alhamdulillah jasidin payu, alhamdulillah laku nang payu ini bukan gara-gara aku berjualan. Dasar orang kepingin melihat jualanku. Apalagi aku bungas kayak ini aja sih, dan misal aja ya lo kok misal aja mau jangan sari pak mama ini contoh aja kayak itu nah berkat Allah Ta'ala aja sih din alim sih din takwa sih din lalu jualan sih din tuh berkah lalu usaha sih din tuh berberkah kayak itu nang asalnya sedikit terasa banyak nang asalnya padahal rezekinya kapasitasnya tetap tapi kawa macam-macam. Bisa jadi 2 minggu kemudian nih mau ke rumah Sidin Alpat. Siapa yang tahu amin akan nang. Itu mendoakan Nah kan kayak itu konsepnya tuh. Lalu pulang apa lagi kayak guru dadang jadi guru SD. Sidin melajari kekanakan pintar berataan. Ya Sidin ini pintar tuh lain aku. Aku kada melajari. Aku cuman merekam pelajaran yang diunjuk oleh guruku.
Lalu inya pikirakan, inya pintar dasar takdir, inya pintar dasar inya ditakdirkan Allah Ta'ala supaya jadi pintar, karena inya berusaha belajar, lain aku nang melajari. Lalu si din ini jadi guru SD nang bertakwa. Nah kayak itu konsepnya. Jadi konsepnya itu usaha apa aja nang penting halal gawi. Tapi gawian itu jangan merasa gawiannya ampun kita. Walaupun orangnya alim kayak contoh ulun tadi tuan guru teh. Alim majelis kemana-mana, tapi majelisnya nang bagiannya perasaannya kayak tadi, aku nih guru, hidupku nyaman, kemana-mana diberi orang. Inya bila kenyamanan, iya nang langsung timbul tuh merasa diri nih tuan guru pas orang kada hormat. Apa itu? Ada badep lawan tuan guru. Nda nih guru, kawan guru kan bersalaman bah. Itu kayaknya masuk neraka mati. Karena hati itu merasa ampuninya, merasa dirinya nih alim gitu dah. Jadi jangan merasa gawian nang baik tuh ampun kita, dah selesai kisah. Bila nang buruk-buruk tuh dasar gawian kita, makanya kita tuh disuruh bertobat. Bila nang baik-baik amaliyah penyembahyang kita tuntung menggawi itu nah. Makanya di pas tuntung orang sembahyangan tuh kan habis bersalawatan bersalaman kan, taqabbalallahu minkum minkum taqabbal ya karim, lalu ujar kai alhamdulillah. Wah jo takwa kai ini salahnya masyaallah luar biasa. Alhamdulillah tuh gini, alhamdulillah kawat tagawi sembahyang. Gitu. Banyak orang nang ada kau menggawi. Ini orang nang sembahyang itulah hatinya amunnya kada sembahyang tuh mati hatinya. Kada hidup lagi. Tapi amunnya tetap sembahyang berarti hatinya hidup. Nah jadi alhamdulillah masih kau menggawi. Nah bila gawiannya kayak tadi itu, maka hukum nang kedua berbuat maksiat lawan mencari dosa tadi terhindarkan. Karena gawian kita nang pertama tadi kita bapingkut lawan ikhtibar gawian tuh dituntun Tuhan, dah selesai. Gawian yang lain tagawi aja masih buruai ulun jar maksiat nang segala macamnya, ampih aja kaina. Kenapa ampih? Karena hati kita yakin aja bilanya kita jalan kebaikan Tuhan tuh pasti ada. Makanya Tuhan bersuara dalam Quran, la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Jangan ikam takut, jangan ikam sedih, aku ada lawan ikam. Ada terus di mana-mana. Tuhan tuh ada terus lawan kita. Jadi jangan takutan bila kita tuh menuntut ilmu, mengkaji ilmu, apakah keadaan hidup, apakah keadaannya, jangan risau. Tuhan selalu memberi kebaikan kepada orang yang berjalan menuju Tuhan. Itu aja. Jadi nang asalnya gawian kita kada baik, asalnya kita pindah balang kambingan, kambing disalahkan, padahal kambing kada bebalang, nang bebalang tuh sapi terkadang. Cuman bahasanya balang kambingan deh. Tunggal gamatan ay, kita gawi tunggal gamatan nang asalnya sembahyang balang kambingan, tegawi tunggal gamatan tambahi nang asalnya istiqamah maghrib aja tambahi isya. Betul pulang isya bertambah tambahi pulang ke subuh, tambahi pulang ke juhur, tambahi ke asar komplit tambratan. Nang asalnya pulang ke 7 mabuk, tunggal dikitan dikurangi. Aku nih ada tuh ngabuk mulai. Jadi ada kisah lah. Kisah pada supaya buhan biar tuh paham karena amun kedun padahi pada kisah kamana guru tuh kisahnya aja. Tapi membaca kitab je lah ya. Jadi padahi ini kisah. Jadi kisah ada bisi kawan mulai zaman jahiliyah gitu nah. Unsu zaman jahiliyah juga. Betul karena ulun nih orangnya kada bisa membuang kakawan. Ulun tuh walaupun keadaannya alhamdulillah Allah Ta'ala izinakan ulun bertobat, alhamdulillah tetap ulun kawan nih. Jadi datang ulun balik kampung, datang duduk di tempat tongkrongan buahnya, lalu datang saiko membuat minuman. Simpan nih, simpan nih. Yun tak kuni, kenapa yun kada mabok, kenapa kada minum? Kuni minlah mendakan jawan di kamu. Aku kada hendak mabuk bila dekam. Ikam tuh datang ke sini baik nah. Jadi aku kada hendak mabuk. Ya kau sudah mabuk pada hulu. Aku kada mabuk, aku masih sadar aja.
Aku masih sadar ikam datang ke sini itu baik benar dan mengawani kami. Jadi kami kada hendak minum bila ikam ada. Tuh aku sudah mabok mulai. Kadek jenya aku sarang muha. Orang mabok aja beda. Walaupun sudah mabok. Nah, itu kisah aja. Kisah aja merah pian kada paham kada bapak. Cakap paham pian tak tawa tak. Soalnya kada paham jadi kada tawa, mun pian kada paham tertawa kena takoni urang. Urang apa tuh tertawa barang aja nya kan itu. Di mudahan pian paham lon kisah tadi nyaman lucu kayak itu nah padahal tujuannya nak melucu kan. Cuman pian kada paham. Cakai ibarat paham kayak itu nah lucu benar tuh pian. Cuman kada paham tuh pangan sih masalahnya kayak itu nah. Cakap paham tertawaan kita kan. Ya harus tertawa kan, soalnya kada lucu juga. Dari Yahya bin Mu'az. Nah, tadi kan yang pertama tadi dari Khalifah Ali radhiyallahu an, masalah orang yang menuntut ilmu itu sama halnya orang mencari surga, dan orang yang menuntut akan perbuatan dosa sama halnya mencari neraka. Dari Yahya bin Mu'az pulang Sidin berkata, orang pemurah tidak akan mendurhakai Allah, dan tidaklah pengaruh akhirat akan dikalahkan oleh pengaruh dunia bagi orang yang bijaksana. Nah itu, jadi orang yang kada pamalar tuh kada akan mendurhakai Allah Ta'ala, kada akan mendurhakai Allah Ta'ala bujuran. Pian ulun banyak benar menemui orang gitu nah nang baikan dah. Padahal orangnya tuh ya dalam tanda kutip dari segi agamanya kurang bagus. Kelakuannya pina ya tak error lah pada ulun sedikit. Kalau ulun ini masih semi-semi error kayak itu nah. Belum error benar. Menibarat HP itu ulun ini masih hang aja, belum kena virus lagi. Tapi orangnya baikan malah kada pemalar. Ujung-ujungnya akhir hidupnya tuh baik. Meninggalnya nyaman, malah inya meninggal mengata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nya sambat ngucap 2 kalimat syahadat sebelum meninggal. Padahal orangnya kada sembahyang, tapi kada pemalar orangnya, punya orangnya baikan benar pian di kamoto. Apalagi bila nyanang datang ke kampung tuh habibkah tuan guru kah, oh ya Allah Sidin babagi duit Sidin, makanan apa aja tukarkan Sidin. Bujur pang kelakuan Sidin dalam tanda kutip kurang bagus, tapi Sidin gak ada pemalar, matinya bagus. Nah jadi ada pulang nang alim pemalar, alhamdulillah matinya kurang bagus, wal khatimah kayak itu nah. Jadi artinya harta tuh jangan tapi dipalar. Pian kan pemalar guru, aku kada pemalar kada berharta. Bukan pemalar kada. Pisahkan aja lah, aku rumah numpang, kendaraan minjam. Hendak HP ku beriakan so butikannya rusak pulang. Kada pang istilahnya tuh mengadih enta kasihani kada jua. Cuman aku anak mau memberi orang, anak kayak mau memberi orang, masalahnya nang diberi gede. Jadi artinya tuh bila kita nang arti pemurah tuh dalam tanda kutip harta yang berlebih. Jadi kita kada boleh juga sedekah tuh berpaksaan. Jangan dipaksakan kayak itu nah. Karena kan wajar abah guru sekumpul bila ikam bersadakah, sadakahlah semampu ikam. Jangan dipaksakan. Misalkan bisi duit 2 ribuannya lagi ada orang berpintaan 2.000 nah. Unjuk kada. Ujar orang pemurah masuk surga. Unjuk ben. Tak unjuk. Sekalinya nang berpintaan tadi macal juga. Nang memberi ini makan belum, beras habis itu token berbunyi, PDAM belum terbayar, tertunggak pulang 2 bulan, siwa rumah sampai duit 2 ribuannya lagi, laki belum gajian. Cuman keingatan di pembacaan apabila orang pemurah masuk surga andakkan. Nang tukang bepintaan macal, pas sudah ambilnya 2.000 nukar pintol di hadapan nang memberi, menyumpah si acil bangsat cilaka aja, mudahan kesadakan pintol aja. Udah kada duitnya didustainya kesadakan pintol kotok tulangan cocok pintol tahu rasa ya Sidin. Mama ya Sidin.
Nah itu kisah aja bang, itu kisah homang juga. Mun percaya aku bungulan, ada dapat kisah nak itu. Tahu Nabil, paham kah? Oh ya paham nintu Nabil ni tahu-tahu. Awak halus belum kenal. Nah jadi pemurahan itu dalam harta yang berlebih. Nah jadi harta yang lebihan, harta kita pina banyak, sumbang akan di jalan Allah. Apalagi kan tanggal 25 nih kita tablik akbar kayak itu kan, sekaligus saprah amal. Nah ayo belum-belumba kita segan mulah rumah Allah kayak itu nah. Jadi barang kayak namun aku tuh mangkat harga itu adaan kayak itu nah. Orang bisa 10 ribu surang 100 kan. Mun pindah kada mangkat ya aku ambil celingan kasihan ya itu lagi dah. Ya kasihan ya ada lagi nama anak karaga. Jadi kada kawa banyak membantu rumah Allah tuh sedikit barang ya. Kata-kata Haji Abdullah tadi kita namakan bagus tuh tak. Bersusah payahlah menuju surga, janganlah engkau sukarela menuju neraka. Jadilah manusia yang pemurah sekedar kemampuan kita. Wallahu alam bisawab. Banyak-banyak ulun minta rela apabila ada salah kata. Mudah-mudahan kita paham berataan, mudah-mudahan kawa kita amalkan, mudah-mudahan keluarga kita dijaga Allah dari mara bahaya, maksiat, dan Allah Ta'ala jadikan keluarga kita hatinya untuk taat beribadah kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Abdul zikri fa'lam annahu la